DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:06. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang, Webes po nga petsa 19 sa bulan kan Mayo 2022. Ini ang bareta alas 12 sinakonsen ng tagapagbareta Mardila Daingiba. Enot sideline sa tuwing darakulang bareta. Sa lado lokal, DOH Bicol, pikapakusog ang preventive measures tanganing day makalaog ang Omicron subvariant sa riyon. Mga aktibidades sa sarong Banggi Festival sa Santo Domingo Albay, plansado na. Sa lado nasyonal, BA.2 Omicron subvariant ng COVID-19, mantinidong dominante na variant sa nasyon. Surveillance ng COVID-19 cases sa riyon dapat pakusugon ng gobyerno sigon sa sarong eksperto. Sa ibang nasyon, kaso nin monkeypox virus infection kinumpirmar kan DOH sa Massachusetts. Sa lado ng Karawat Sports, NBA private workouts ni Kai Soto pupuna na sa masunod na simana sa New York. Yan ang headlines kunyan sa detalye sa mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Fortiplex, wag KSB, wag kulang sa B vitamins. Nangapulan ng Department of Health Bicol na mas pakusugon ang implementasyon ng preventive, detect, isolate, treat, reintegrate and vaccination o PDITR plus V approach as in pigsunod sa minimum public health standards bilang preparasyon sa posibleng pagkakaigwanin local transmission kan Omicron BA.2.12.1 na pwedeng maging rason sa pagdakol giraray kang kaso kang COVID-19 sa riyon as in pagdakol ka mga na-hospital. Sinabi ka na hensya na kung kaso nin o kaya kon basado sa resulta kan ipinadarang mga sample sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit kan DOH Bicol, wala pa man na-rehistrong kaso kan nasabing virus sa anuman na probinsya kan riyon. Pinarumdum ka na hensya ang publiko na magsunod sa minimum public health standard, magsulog ng face mask, magugas ng kamot asin mag-observar kan social distancing. Sa ngunya na sa 59 bill 100 na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Bicol asin 434 digdi ang aktibo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Plansado na ang mga aktibidad para sa sobra sarong simanang selebrasyon kan sarong Banggi Festival sa Santo Domingo Albay bilang pagrumdom sa pagkamundag sa kompositor kan sarong Banggi song na si Potenciano Gregorio o mas midbid bilang si Lolo Poten. Sigun sa pinilos na schedule of activities na Alcalde June Agos, kaibaran sa mga aktibidad iyon misa as in wreath laying na ginibo sa bagong aga, kite festival, night photography, tree planting, fun bike, parada ng liwanag asin musika, zumba party, banggi ng pasasalamat, cultural and talent show asin iba pa. Sinabi na agwas ng selebrasyon na ini pigigibo to yung aldawnin kamundagan ni Lolo Poten bilang pagmidbid sa dakulang ambag sa musika ka mga Domingueños. Sa ngunya pigimitaran ni agwas ang publiko na magpartisipar sa sarong makulor, maliwanag asin panon ni musika na magmang sarong Banggi Festival na nagpuon ngunyan aldaw Mayo 19 sagkod sa Mayo 28, 2022. Diyan na Banggi gihibon man ang lighting ceremony sa Pugad Lawin Park. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mag Nestle All-Purpose Cream Budget Pack na 35 pesos SRP lang. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. 30 mga parasirali sa munisipyo kang Castilla, Pilar, asin Donsol, Sorsogon ang ipinairarom sa sarong aldaw na smoked fish training sa barangay Waling-Waling, Donsol. Ang training pinanginotang kang Fisheries Division kan Sorsogon Provincial Agriculturist o beto kan nasabing aktibidad
madugangan ng income ka mga parasira asin mabawasan ang pagkalugi kada peak season ka mga lawlaw o tamban sa probinsya. Bilang parte ka na sa may aktibidad, big turnover man ni smokehouse units para sa tulong coastal barangay sa tulong munisipyo. Sinabi ka na sabi mga opisina na ang parehong training gigibon man sa mga Banuang kan Matnog, Santa Magdalena, Gubat, asin Sorsogon City sa mga masunod na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indokan Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Sa iba pang baretang lokal, sunod-sunod ang trayumpo ang Police Regional Office 5 sa senang operasyon kontra kriminalidad sa riyon. Patunay ka na ginibong 19 magkakasiblag na operasyon poon kan Abril 26 sa Kod Mayo 15, 2022 na nagresulta sa pagkakaaresto ng 24 drug personalities sa sin pagkakakumpiskar nin 539.7273 na gramo ni marijuana, 344 o kaya 344.9409 na gramo ng shabu na may kabilugan ng kantidad na 2,207,818.56 pesos. Kasabay kini panagos man ng kampanya kontra sa mga bako rehistradong armas, mga nagbayular sa illegal gambling, illegal na pagsisira asin ang pagkakaarestar sa mga personang may kinakampang na kaso. Sinabi ni PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Mario Reyes na ang kapulisan sa mantinidong naka-alerto tanganing masiguro na matrangkilo ang bilog na kabikolan. Ang baretang ini hatod sa Indokan Tando ay ginto, ibang ginto. Determinado ang Daraga Municipal Health Office na mas mapalangkaw asin mapadakol ang mga Daraganyong mababakunahan kontra COVID-19. Sinabi ni Daraga MHO Officer in Charge Dr. Cesar Mata na pera sa onset vaccination sa Daraga COVID Court ani pa panindang personalis magbibisita man sa Buro Barangay daraan mga bakunang Pfizer asin Moderna. Kinumpirmar man ni Mata na pwede man na magpabakuna senda ang mga aki na may edad 5 anyos paitaas na residente kang kataraning ng munisipyo. Kasabay kayo na nagpagiramdam si Mata sa mga Daragenyo asin sa publiko na dahil manggirare magpakampante sa ibong kanababang numero ka mga nagpupositibo sa COVID-19. Sa iba pang mga bareta, padagos ngunyan ang Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO kamalig sa pagtangkas kan mga tarpaulins banner sa siniba pang election paraphernalia sa munisipyo bilang pagsunod man sa direktiba ni Alcalde Caloy Baldo para sa post-election anti-litter campaign. Sinabi ni Baldo na sa iyang orden nakaangkla sa abiso kan Department of the Interior and Local Government o DILG na may kamautan na mapamahalaan ang tamang pagtapok ang mga basura, partikular na mga non-biodegradable na posibleng makaapektar sa salud kang publiko asin sa kapalibotan. Kasabay kanina nagpagiramdam si Baldo na may existing Municipal Ordinance 2012-2 o -02 na nagre-regulate sa illegal na pagtapok, pagsulo asin pagkalat ng mga basura sa palibot. Piging ganyan kan lokal na gobyerno kang kamalig ang mga kapitanes di barangay na gamito ng sendang mga Material Recovery Facility o MRF para magkolekta ka mga pwede pang mapakinabangan asin i-recycle ang mga ini tanganing mabawasan man ang basura sa palibot. Mga tugay na primerong parte ka mga bareta nyato sa alas 12 bareta sa lado lokal. Ang bareta nyato sa lado nasyonal, ibang nasyon, sport asin iba pa makalistang kani. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na ang happy. More energy, mas happy. Ibalik na ang happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. Pagluluha ng mata, nasolusyonan dahil sa eye solution ng Doc Alternativo. Eye solution po, maganda po pagka medyo nararamdaman ko na parang minumuta yung mata ko, tapos medyo nagluluha. Nilalagyan ko lang po nun, umaayos na po yung pakiramdam ng mata. Ito po, nandito po ako ngayon para magpasalamat sa lahat-lahat. Ako po si Leona Rodriguez, 59 years old na po ako, taga Poblacion Santa Elena, Camarines Norte. Pruweba sa kaibigtibo ng Eye Solution ng Doc Alternativo. Ang Eye Solution exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College, sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Sa pagkapadagos kang Bareta, alas 12 dumakita sa Bareta sa lado nasyonal.
Mantinidong dominant variant sa nasyon ngunyan ang BA.2 Omicron subvariant. Sinabi ni Vaccine Expert Panel Chairperson Dr. Nina Gloriani na inibase sa samples na nasi-sequence as sinamamonitor kan Philippine Genome Center. Sigong kay Dr. Gloriani, naglalaom sinang day ini malalampasan kan BA.2.12.1 na inutang kinumpirmar kan Department of Health o DOH na may local transmission. Ang nasabing subvariant kan Omicron, tikasabing mas nakakaulakit kumpara sa original na Omicron variant. Sa datos pa kan DOH, 16 na ang local cases kan BA.2.12.1 kung saan 11 na detect sa Puerto Princesa City, Palawan, 2 sa Metro Manila, sintulo sa Western Visayas. Dapat pakasugon kang gobyerno ang surveillance kang COVID-19 cases. Parikason ang vaccination program asin magtipon ni stock kan antivirals bilang preparasyon sa posibleng pag-itaas kang kaso ng infeksyon. Ilan tinawan doon ni Dr. Tony Leachon, dating advisor sa National Task Force Against COVID-19, kasunod kang pagkakadiskubre sa local transmission kan Omicron BA.2.12.1 sa Metro Manila, Puerto Princesa City asin Western Visayas. Dagdag ni Leachon, nagaypuan ni itaas kang gobyerno ang budget para sa genome sequencing asin pakusugon kang COVID-19 vaccination asin booster shot campaign. Sinabi pa ni Leachon na susuportahan niya si infectious disease expert Dr. Edsel Salvana in kaso ibugtak ining masunod na health chief. Posibleng date sana ang tamaan kan severe case nin COVID-19 in kaso mangyari ang surge na may kinaraman sa nakaaging election. Inan sinabi ng infectious disease expert Dr. Edsel Salvana, maski pa umabot sa ribo-ribo ang madudugang na kaso ng virus, pero bako nasiring kadakul pa ang tatamaan ng severe cases. Dahil naman ini sa alangkaw na level nin pagbakuna sa nasyon, bakong araw ka na kaging taon na waraan nin immunity ang populasyon. Sinabi pa na Salvana na masking makalusot ang mga tawong dahil pa nagpapabooster shot kontra sa virus, dahil pa manggiraray maiwasan ang severe cases mantang igwa pa maning bulong sa COVID-19. Arog kan Paxlovid asin Remdesivir. Nagtutabod si Salvana na dahil man ibabalik pa ang lockdown sa nasyon. Kasarapang baretang nasyonal. Kaya po ni pagpadako sa pagsulog ng face mask maski na nagbababa ang kaso ng COVID-19 sa nasyon. Ina naging pahayag ng infectious disease expert na si Dr. Ronjen Solante na posibleng daina kay puanan pa nin magsulog ng face mask kung padagos na makapag-rehistro nin masababa pa sa 200 ang aldawan na kaso sa masunod na 2 sa kudtulong bulan. Alagad kinontra ni Octa Research Fellow Dr. Boots Ong kung saan dapat na mag-iingat pa mangyarari ang publiko lalo na taigwa ng local transmission kan BA.2.12.1 subvariant sa nasyon na mas marikas makaulakit kumpara sa original na Omicron variant. Dagdag pa ni Ong na posibleng data manahiling ang tunay na sitwasyon ng COVID-19 sa nasyon dahil man sa babaon na testing. Mantang sinabi ni Dr. Maricar Limpin kan Philippine College of Physicians na posibleng may mga sintomas kang COVID-19 na dahil na nagpapatest dahil sa takot na mawaran o mapundo ulit sa giraray sa pagtrabaho. Sa barata niya sa ibang nasyon, duman sa Massachusetts, sinabi kan Department of Health na may nakumpirmar ng sarong kaso ng monkeypox virus infection sa sarong lalaki na inutang biyahe sa Canada. Siya nagsinabi na sindamay koordinasyon sa US Center for Disease Control at siniba pang Local Board of Health tanganing may pasunod ang contact tracing sa pagsasabi ng kaso pwedeng magdara ng peligro sa publiko mantang ang persona nasa ospital at nasa maray naman na kondisyon. Sa lado ng Karawati Sports, nakatalaan na po na ni Kai Soto ang sa iyang NBA private workout sa masunod na simana sa New York. Kaiba ang Knicks sa dosenang workouts na nakalinya para kay Soto sa iyang kamagutan na maging primerong homegrown Filipino na magkawat sa National Basketball Association o NBA. Dara ni Soto ang pangaturugan kanasyon, alagad dahil siya nagdadaranin pressure asin determinadong ipadagos ang sa iyang pangaturugan. Sa iyang tinaunin doon na siya naugba sa ginigibo niyang trabaho. Sa tuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, Nintendo Switch Compact Carry Bag ang pagpresentar ka mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban na bago nindang imbensyon. Ini may invisible magnet, water resistant asin maiwas na pwedeng i-akomodar ang mga bagay-bagay.
functional ini asin compact. Istoryang naiiba. Sa satuyang espesyal na istorya, atab na byuda sa edad na 20 anyos, si S. Peter Kaimal matapos atakihon sa puso an sa iyang mister. Sulos na sana siyang pigataman sa iyang aki kaya napiritan siyang magtrabaho bilang construction worker asin bellboy sa mga hotel. Dahil sa klase nin mga trabaho sa iyang pigdaugan, pero may siyang nakaka-experiensya nin pang-i-small, pambabastos gikan sa mga katrabahong lalaki. Ini ang nagbusol sa iya na nagpanggap lugod asin mamuhay bilang sarong lalaki. Nagbalyo si Petchay Mahal kay bana na aki sara yung lugar kung sain dahil nakakamit bid sa inda. Ini tanganing maging madali ang pagbabago niya nin identity. Katakod kang pagbabago kan identity sa nalidahan niya sa iyang pangaran asin namidbidan siya bilang si Mutu. Dahil sa pagbabago ng pagkatawo, mas naging madali na sa iyaan maako sa trabaho na panindugan ni Petchay Mahal ang pagpanggap sa laog ng tulong dekada. Ngunyan may sadiri ng pamilya sa iyang aki asin nagdesisyon na siyang umako sa mga kamidbid na siya sarong babae. Naglakop sa social media ang life story ni Petchay Mahal asin dakol anatanyog asin uminanga sa iyang isog asin determinasyon na padakulaon ng soloan sa iyang aki. Alagad mas kinag-ako na siya sa iyang tunay na pagkatawo, mas pinili pa manggiraray niya na mamuhay bilang Mutu dahil nasanay na siya sa identity lalaki. Mayo 19 kan taon 1880 o 1880 namundag sa banwaan kan Libog. Nangunyan iyon na ang Santo Domingo Albay. Ang Bicolano musician na sing kompositor kan immortal song Sarong Banggi na si Potenciano Valladolid Gregorio o mas midbid ka mga Domingueño bilang si Lolo Poten. Sa obin pang edad, nakaakod na siyang mag-violin asin maging pamoso dahil sa iyang talento. Matapos kayo naukudan niya man ang pagtugtugan iba pang instrumento, arog kan bandurya, gitara asin piano. Nagpun man siyang magsurat ng musika para sa lokal na simbahan, katuwangan sa iyang matuang tugang na si Bernardo na nag-organisar kan local band na Banda de Libog. Naging bandmaster si Potenciano ka nasabing band, sagod na maging miyembro siya kan Philippine Constabulary Band ka 1919. Sa iyang honra na bilog ang Sarong Banggi Festival sa Santo Domingo Albay durante ang primerong termino ni Mayor Herbie Aguas bilang alkalde ng Manuan kan taon 2001 asin kada bes o kada taon durante ang kumpleanyo ni Lolo Poten nagkakaigo ng selebrasyon ang mga Domingueño kan Sarong Banggi Festival tampo ka makulor, baliwanag asin nagsusupay ng musika asin maugmang selebrasyon. Mga tugang yan po ang kabilugan ka sa tuyang alas 12 mga bareta. Kini po nasin kinalap sa DCGB News Bay. Sa pangarangkan pagsurat kan mga bareta, News Director Edwin Peralta, sharing man si Angel Mostasa. Sa DCGB Social Media Department, kasabay niya ito si Tricia Marie Litana, sharing man si Richard Astor, mantang yaoman sa News Bay si Nika Restum. Sa laro technical, kasabay niya ito Kuya Nems Flora. Batang bata. Kuya Nems. Sa pangarap po ni Attorney Christine Longabella, ito po na kaiba ng tabisi si Attorney. Ako po ang sinunaging tagapagbareta ngunyan, Mardila daing iba, salit sana. Pero tiyan. Thank you and God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Nestle All-Purpose Cream